Mae'r chimpansiaid yn cadw cymuned los gyda'r gwryw alffa fel arweinydd y grŵp. Fel y chimpansi mwyaf, y fo sydd ar dewis cyntaf o bopeth a'r gweddill yn gwybod hynny'n iawn. Hei. Be? Gwatcha hwn, dod o thing na lawr a gwatcha hwn. Be, SVC? As if. Hei, gwranda, gwatcha do, allan i di ddysgu rhywbeth. Yn reddfol fydd pennaeth y llwyth yn gosod rhybydd i unrhyw elynion posib drwy gwneud ei fusnas ar agoriad eu cartref. Fi nath neidr wneud hynna, sti. Mae'n neud hynna mwyn protectio'r lady monkeys. Mae hyn yn rhywbeth mae'n ei wneud mwyn amddiffyn y benywod. Hei, edrych i do. Ac mae buddiannau ei rôl yn y grŵp yn amlwg wrth i'r gwryw ddewis ei fenyw. Gyda gweddill y llwyth yn cadw golwg craff, bydd y par yn parhau ar gyfathrach rhywiol nes bo'r gwryw wedi cyflawni ei orchwyn. Di'n amser goli chdi, da? Dal nôl, dad. Neo, mae'n nos fan, i dy wely. Ti'n ei gofyn i watcha, do? Ac iddi swnio mewn poen ofnadwy, y gred ydy fod y fenyw mewn gwirionedd yn mwynhau pob eiliad o'r weithred ffyrnig. Di so'n surprised yn yma, da? Dad, mae'n sex ydi, for God's sakes. Ei, da ni'n deud y gair yna fyny fan hyn. Diolch yn fawr i chdi. Os ti'n licio, pan nes di fentio, ta? Oedd rhaid wneud rhywbeth i pobl creu babis. A gyda un sgrech ola gan y gwryw, mae gweddill y llwyth yn dod i ddeall bod y diwedd mewn golwg. Dim efo sex i si'n greu? Na, dwi'n gwybod, oedd chdi'n wahanol, dyddet. A gyda'r paru wedi gorffen, gall y gwryw ymlacio. Cyn troi i ratlo'r fodan nesaf.